Tegemist on siis sõiduautotehnikutele suunatud võistlusega, kus siis pannakse proovile nii teoreetilised teadmised kui ka praktilised teadmised. Esimesel päeval, et mitte siis kogu lõbu kohe välja tuua, olid siis tüüpilised sõiduautotehnikute teadmiste testid, et alustades siis veermiku kontrollist või auto nii-öelda ostueelsest kontrollist, kus siis kõik autosõlmed kontrollitakse üle, antakse kohtunikule teada ja siis selle põhjal me siis otsustame punktisumma. Mootori elektroonika ülesandes oli siis eesmärgiks diagnostik kontrollida mootori veakoode, ülesanne lahendada, kohtunik hindas lahenduskäiku ja tehnilisi teadmisi. Siis oli ka üldelektroonika, kus siis tulede stendi peal ühendati elektriskeemi. Täpselt samamoodi kontrolliti siis elektroonikaalaseid teadmisi, loomulikult lahenduskäiku ja tööpuhtust. Ja siis eilse päeva nii-öelda autotehniku testiga lõppes siis kõik ära, et kus siis pidi vastama kõikidele erialalistele küsimustele ja siis juba tänasest hakkab meil see lõbus pool. Et tänane päev algas pimesõiduga ja siis simulaatori sõitmisega. Pimesõidus kaetakse sõitja või juhi silmad kinni, juhendaja on kõrval ja siis juhendab siis raja peal, kuhu suunda peab minema. Ja simulaator on lihtsalt simulaatori sõit, et siis tänane päev oleks rohkem suunatud autospordi poolele. Täna olin siis siin piiraja rallycrossi rajal kohtuniku rollis, mida väga tihti ette endale ei tule. 10 kooli võistlesid siis selle üle, et oli antud neile siin mini Cooper nii-öelda ülevaatamiseks, mis on juba päevi näinud, ja mina hindasin siis nii-öelda kogenud mehaaniku silmaga, mis minu aastad on külge kasvatanud mulle, et kuidas siis täna noored sellega hakkama saavad. Otseselt mingisugust kondikava meeles ei olnudki, vaatasin, mis järjekorras nad teevad, kuidas nad teevad seda, kas nad kasutavad tööriistu, isikukaitsevahendeid, mis neile ette on antud, et kuidas see üldpilt nii-öelda välja näeb, et kas on potentsiaali siin tulevastest noortest hakkajatest, ja minu üllatuseks tegelikult esikolmiku välja selgitamine oli tegelikult päris raske, olid väga stabiilsed ja siuksed head sooritused, alustati õigest otsast kontrolli autosalongist, vaadati tuled, visuaalselt turvavööd, liiguti välja autosuunas, vaadati kapoti all kõik asjad ära ja siis liiguti juba auto põhjal ja tehti nii-öelda täielik inspektsioon. Ja siis pärast ülesanne oli, et nad kantsid mulle selle ette, tegime seda niimoodi pool naljaga viluks, et mina ei tea autodest mitte midagi, olen värske auto ostja ja teie looge mulle siis sellest autost pilti ette, kas seda on mõistlik osta või ei ole. Ja muidugi minin oli seal paar vigurit ka, et vanadusest tulevanalt ei legend juhi uks lahti ja tal oli kapoti avamise lukust ja on paremal pool nii-öelda inglise auto. Et selle otsingut siin osadel võtsid vähe kauem aega kui teistel, aga selle eest oli siuke põnev vimka. Ja siis boonusena peitsin veel auto külge sticky notidega eraldi asju ära, mis kütusepaak lekib, summutis on suur auk. Lamerihm on praguline, et näha, kas nad näevad ka mingid muid elemente, mis autoküljes just kui olema ei peaks seal, et need postitid siis. Ja tegelikult tase on tegelikult hea, ütleks, et nuriseda ei ole ja näen, et autosporti mehaanikuid potentsiaalseid oleksid peale kasvu kindlasti ja poistel endal on ka huvi ja nad on isegi täna ette valmistanud koolides ju vannergu reeglite järgi autod, millega nad ise siin sprint stiilist sõidavad raja peal võidu niimoodi, et ma arvan, et see süstib entusiasmi ja seda huvi veelgi rohkem, et siuksed võistlused on kindlasti tere tulnud. Siis mulle selle ürituse puhul väga meeldib, et õpilased on ka õhinas ja nad nagu tahavad teha, nad on huvitatud sellest, et koolis ma tihti peale näen siuksid tülpinud nägusid, siin ma näen säravaid nägusid, kes tahavad teha ja tahavad võistelda. Ja see kindlasti nagu innustab neid saama paremaks, et võistlemine ka nagu tekitab selle tunde, et nad saavad aru, kus nad on. Et praegu nad tulid siia ka võistlustele. Eile hommikul said aru minu õpilased, et nüüd on nagu päriselt saame teada, et kas me oskame või ei oska. Et see on väga hea, et oma koolis võid sa tunduda hea mees, aga kui sa paned üle Eesti kokku, siis kindlasti see pilt muutub.
Selle olulisus veel ka on see, et õpilased näevad tänu sellele väljapanekule siin ja üldse selle üritusel, et on olemas ka selline maailm nagu võidusõidu maailm, et meil sinna noori mehaanikud on alati vaja, neid otsitakse, et nad saavad aru, et see maailm on huvitav ja ei ole ainult autosport, ei ole ainult autoga sõitmine, vaid autosport on ka mehaanikud, nende transport, logistika, kõik asjad nagu läheb sinna alla, et see on suur ja huvitav maailm, millesse võiks kindlasti noored sukelduda. Kui me ühiskonnas laiemalt vaatame, siis tundub kuidagi läbi meediumit ja suhtlusest erinevate inimestega, et kõik tahavad IT-se minna. Et loomulikult IT-ed on meil igal pool, aga me ikkagi räägime siin tehnikataustaga noortest, kes oma kätega peavad midagi tegema, siis ma seda väga hindan, et materiaalsed asjad ei kao mitte kuhugi ja ma arvan, et võidus on need, kes jagavad selle ära, et tehnikat on meil vaja ja seda tehnilist taipu peab olema ja ma julgen öelda, et sellised võistlused motiveerivad seda sorti õppeala omandama. Lihtne. Jaa, näes kaht nägelda. Kumbad sul rohkem meeldsid, kas siis sõidu omad? Sõitu meeldis rohkem. Eks ikka mõlemad meeldsid, et sõit ja teooria pool ja et noh, sai nalja, oli tore. Kõike juhtes, äpardusi, kõik läks hästi. Põhiline, et päeval lõpus ja esimese koha saime üldkokkuvõttes. Minul kui juhendajal siis oli selline, et kõrvalt oli nii raske kuidagi nagu seda jälgida ja elasid nagu rohkem kaasa, et jube äge oli, et poisid said väga-väga hästi hakkama, et tublid.